Dèan fhèin e! Ò, halò! Tha mise dìreach air rann beag ionnsachadh mu na ceithir corragan agus an òrdag. A bheil sibh airson a chluinntinn? Tha? 'S math sin. Ceart. An òrdag, an sgealbag, Màiri Fhada, Mac an Aba, Slaodag Bheag an Airgid. Nach robh sin math? Agus thug an rann deagh bheachd dhomh airson rudeigin cruthachail a dhèanamh sa bhùth-obrach an-diugh, a' cleachdadh an làmh agus na corragan. Monkey! Agus ma tha thusa airson fear a dhèanamh còmhla rium, seo na dh'fheumas tu. Peant uaine is donn, bruisean, fòm dorcha donn is fòm aotrom donn, glaodh, sùilean, peann dubh, siosar agus cairt gheal. An toiseach, faigh am pìos cairt agus cuir peant donn air do bhois agus do chorragan. Ach na cuir peant air d' òrdag, ge-tà. Brùth sìos do làmh ann am meadhan a' chairt, mar seo. An uair sin, nigh do làmh. A-nis le bruis no le do chorrag, bheir earball dhan mhoncaidh agad. An uair sin cuir gu aon taobh e a thiormachadh. Tha sinn a-nis a' dol a dhèanamh ceann a' mhoncaidh. A' cleachdadh am fòm dorcha donn is peann, dèan cruth ceann. Agus geàrr a-mach e. Is dòcha gum feum thu cuideachadh bho inbheach leis a seo. A-nis, airson cluasan agus beul a' mhoncaidh. Leis an fòm aotrom donn, dèan leth-u-chruth agus dà chearcall bheag, agus geàrr a-mach iad, a-rithist le taic bho inbheach. Aig an ìre-sa, bu chòir dà chearcall beag a bhith agad, agus aon u-chruth mar seo. A' cleachdadh beagan glaodh, faodaidh sinn a-nis aodann a' mhoncaidh a chur ri chèile. Agus stick air na sùilean. A-nise, a' cleachdadh peann dubh, dèan sròn agus beul. Cuir sin gu aon taobh an-dràsta. Le peant an turas-sa, tha sinn a' dol a dhèanamh geugan far an croch am moncaidh. An uair sin, glaodh aodann a' mhoncaidh air a' chairt. Fhad 's a tha mise a' dèanamh seo, carson nach gabh sinn sùil air ais air na tha sinn air a dhèanamh gu ruige seo? Peant do làmh is do chorragan is brùth sìos air a' chairt. Dèan ceann, beul agus cluasan is geàrr a-mach iad. Bheir sùilean dha cuideachd. Peant geugan far an croch am moncaidh agus stick an ceann air a' chairt. Agus sin e deiseil. Dè do bheachd? Nach e a tha coimhead math? Siuthad, dèan fhèin e.